ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Saum huab saum cua no, cov nej cov ua niam ua txiv, cov phooj cov ywg, cov muam phauj yawg laus, nej cov sawv daws los pab kuv mloog zaj dab neeg no hais rau saum huab saum cua txawm tias tsis zoo los thov zam lub txim pub thiab na. Nej sawv daws los pab mloog mloog thiab caw nej sawv daws los na, cov phooj cov ywg, los nrog kuv mloog thiab. Thaum peb khiav teb tsaws chaw 75 ces peb khiav los nyob rau lub xum nab nyaus na. Xum nab nyaus ces lawv kuj muab xov rau thiab, tab sis peb kuj nyiag tawm tau thiab. Ces peb cov txiv neej ces txhob txhob pob ces peb thiaj nyiag tawm mus yos hav zoov. Ces peb mus plaub leeg, peb thiaj li nce mus rau pob pem roob Phu Khuab, rau pob pem. Ces lub ntawd peb nce pob pem roob pem, pem kuj muaj nploos thiab. Es peb mus tua nploos thiab mus tua nas tua yij tej ntawd, tua nraj tej ntawd. Ub, thaum lub sij hawm ntawd mas nraj yij thiab tej uas nas tej mas coob kawg thiab, ho uas nploos los kuj muaj thiab. Es peb mus tua, ub, peb mus txog pob pem roob hmo ntawd ces peb mus hmo thawj thawj hmo. Ces peb yawg peb mus zov nploos lawm, ces muaj ib yawg ces nws tsis muaj chaw zov ces nws kom nws mus yos hav zoov me ntsis xwb ces nws los rauv taws nws ua hmo tos peb thiab. Ces peb mus yos, peb zov nploos lawm ces ib chim ces peb los peb mam li los ua hmo noj. Kom nws nyob nws ua mov thiab nws ua ub ua no tua tau nas tej los no ces ua nas rau peb noj no ces hais li ntawd xwb os, ces txawm tsis qhia hais tias kom txhob muab hlawv no, muab dob xwb, muab rhaub dej hlab xwb hos. Ub, txawm tsis qhia li ntawd lauj. Ces nws mus tua, ces nws ho mus tua laib nas los thiab lauj. Ces los ces ab nws tua laib nas los ces nws los kov kov ces twb tsaus ntuj ntsis ces tsaus ntuj zuag ntawd ces nws thiaj li rauv tau taws ciaj ces nws, ab, cas ne no ces nws ua mov, ua mov tau ncu hauv ces nws mam li uas muab nas los ua. Nas los ua ces nws tsis tias muab rhaub dej hlab xwb os, tsis nco qab qhia nws. Ces nws txawm cia li muab nas coj los uas hlawv lauj. Ces nws muab nas hlawv kiag, ces tus nas kub nyuam qhuav uas tais nra xwb ces cua nplawm ntws tuaj lauj. Cua nplawm ntws tuaj thaum ntawd tsaus ntuj ib me ntsis lawm ces cua nplawm ntws tuaj ces paub hais tog khaub tog tsuag mas poob pig pig poog poog no xwb. Ub no nws tsis paub ua cas ces nws tsis pom qab ua li cas. Ces tag nrho ntawd ces xib khooj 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 no tuaj pem roob tuaj xwb ces ub tsis paub. Ces peb zov uas nploos los peb zov tsis deb thiab ces peb zov sab tod thiab sab tod xwb ces peb nyob nruab nrab, mus nyob nruab nrab ces thiab mus zov pem thiab. Ces tsis tau los no ces peb ces sib tw dhia los ntawm chaw nyob. Sib tw dhia los ces dhia los txog ces yeej muab tus nas pov ntawd. Peb tias, Cas koj ua li cas, cas ua li no? Kuv tias nyaj tsis ua cas no ces kuv thiaj li muab pas chob nas no hlawv, nyuam qhuav hlawv tas kub tas ib nyuag nrab me no xwb. Ces txawm cua nplawm ntws li no ces kuv thiaj li paub ua cas ces kuv muab niag nas pov ntawd. Niag nas pov ntawd ces kuv cia li los zaum tib pob no lawm xwb las. Cua mas paub hais nplawm ntws mas tog khaub tog tsuag mas poob pij poog pij poog xwb. Peb dhia los txog ntua ces tus dhia los tus los dhia los ces tib pliag xwb los txog tag nrho. Ces ib co me ces yeej hais tias muab pob tw rau ntawm hauv qhov cub, ntawm hauv qhov cub ho xub ntiag tig tuaj rau tod. Ces tsis pom qab ua li cas lauj. Koj hais tias kuv, kuv tias koj ces yuav ua li cas ne? Cov phooj ywg, peb mus tsev los peb yuav nyob, mus tsev los deb thiab lauj, qhov no nram tsev deb kawg thiab, nram xum nab ncaus los deb kawg nkaus thiab. Ces cov phooj ywg los, ywj nyob, ywj nyob rau kav liam. Tsis kawg kaj ntug ces ntsiag xwb. Ua li los ua li, ces sawv daws nyob, nyob nyob ib me ntsis ces txawm tias, Ua neb ob tug uas muaj, mus mas muaj ob tug uas ntseeg Vajtswv, ob tug mas ntseeg dab no. Ces thiaj tias, Yog neb ob tug ntseeg Vajtswv na, neb sim ua ob voos rau saib puas ntsiag pob, hu Vajtswv rau saib. Ces ua li los ua li, ces ob niag txawm hu Vajtswv lauj. Ces los wb tseem nrog niag ua txog twg thiab lauj. Ces ua ua Vajtswv, ces hu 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 Vajtswv tag los nws nyob nws li ntawd. Hu tas thiab hu tas hu thiab los tsis ntsiag lauj, ces nws nyob nws li lauj. Yog neb txuj li tseem tshuav thiab los tag lawm? Txuj ces tag li no lauj, ces tsis pom qab ua li cas li lauj. Yog neb txuj tas ko ces ua cas? Ces niag tias, Txuj tag no ces tshuav neb li. Neb ob tug ntseeg dab neb sim ua seb neb txuj seb zoo li cas. Ua li kuj ua li. Ces wb rho wb txuj los ua lauj, ces wb thiaj no ua ntej no mas wb hu poj yawm txwv txhob koob os. Tag ces tod ces wb mam hu dab txheeb teb txheeb chaw os yom no ces ua li ua li. Ces wb hu poj yawm txwv koob lauj. Yawm txiv poj yawm txwv koob, peb tuaj plob tsham zoo tsham tsuag, peb tsis paub thiaj tau ua raug, tsis paub thiaj tau ua tub qaug dab phim nyuj vais lawm. Niag tsiaj phim nyuj vais no los hem peb, ces nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg, nej tuaj nrog pov nrog puag, nej tuaj nrog ua siab ua ntsws ua caum tus dab phim nyuj vais no kom nws khiav mus, kom nws txhob los hem peb lawm, kom peb nyob kaj nyob huv nyob dab nyob zoo. Nej tuaj nrog mus, nej nrog ua niam ua txiv, nej nrog raws kom nws mus lawm, ua nws siab nws ntsws kom nws mus, nws tsis txhob looj koov peb, peb nyob kaj nyob huv nyob dab nyob zoo no ces mas peb rov mus txog vaj txog tsev mam li muab tuaj yeem ib tsum mov npaum no nyiaj txiag xyab ntawv rau nej, nej nrog Pov nrog Puag nrog Nplawm nrog ntaus tus phim nyuj vais no kom mus tawm rooj tawm ntsa kom nws tsis txhob los hem peb. Ub, hais no tag nrho rau thiab, toj kiag tim tswv xeeb teb xeeb chaw xeeb hauv toj xeeb pem thwv luag thwv siv thwv teb thwv chaw, peb tuaj plob tsham tsham tsuag xwb. Peb tsis tau, tsis paub thiab ua raug tsis paub thiab ua tau tub qaug nws lawm mas nej sawv daws los cov nyob rau ntawm nej, nej xeeb thwv luag thwv siv thwv teb thwv chaw ntawm no nej tuaj, nej los nrog muab tus dab phim nyuj vais no ntiab tawm mus, tsis pub los hem peb, ntiab tawm mus peb, kom hmo no peb nyob kaj nyob hauv nyob dawb nyob zoo peb mas tuaj yeem ib khub qaib, tuaj yeem ib khub qaib npaum nyiaj txiag xyab ntawd 15 ntshua ntawd 15 tswm xyab 15 daim xav txheej rau nej mas nej nrog Pov nrog Puag peb nej muab tus dab phim nyuj vais no lawb tawm mus, tsis pub nws los nyob ntawm peb no nws los hem peb lawm. Peb tuaj nyias nrhiav nyias noj nyias, nyias nyob nyias, kom nws tsis txhob looj koov kwv kov rau peb. Nej ua tim tswv xeeb teb xeeb chaw mas tuaj yeem li no rau nej mas nej los mus nrog muab nws laij kom nws pais, nws tsis txhob los looj koov peb, kom nws ntsiag kiag mus tam sim no mus. Ub, ntawd tag nrho rau ib me ntsis ces dab phim nyuj vais thiaj li suab ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag lawm ces ub, thiaj li ntsiag. Cov ntsiag ces nyob nyob ub twb tag hmo dua lawm, ces mam li pw. Pw los lam pw xwb tsis tau luag. Ces rauv taws ob yawg pw pw pw, peb sawv daws pw pw ob tsis tau luag yawg. Ces no ob yawg mus zov, ob yawg rauv taws zov, ob yawg pw, mas ib leeg, ob leeg pw ib chaw mus, ob leeg pw ib chaw mus os, ces thiaj li lawm. Ces nyuaj, neb pw ob chaw mus mas neb tsa wb los zov ob chaw mus mas peb ua ntawd thiaj li ntev zog thiaj li. Yog tsis muaj dab tsi mas kav liam peb pw os, muaj mas tsa wb os mas peb thiaj li na. Ces ua li ntawd, ces ob yawg pw ob chaw mus, ob yawg mam li pw ua ntawd ces ua ua ntawd xyoo kom kaj ntug lauj, tsis muaj dab tsi no. Ces mus yos hav zoov, peb mus yos hav zoov mus tua nas lauj, tua tau nas. Tus tua laib nas los kuj muaj, tus tua laib yij kuj muaj, tus tua laib dab tsi los kuj muaj. Ces coj nas coj yij tej coj los pov pis poog coj los ua noj. Ces mam li, ub, hmo no ces peb tsis tau zov nploos li lauj, mus saib mas kab nploos mas du lug xwb. Yog koj mas xuab dhau, koj txhob muab nas hlawv ces nag hmo peb twb tau nploos, tag kis no ces peb tau nploos noj los hos. Tsis ua ntawd thiab ces nploos twb tau tawm, ces thiaj li tsis tau nqaij nploos noj. Ua cas ne? Ces peb pw ua tiag, pw ib hmos ob hmos ntxiv thiab peb pais tsev. Paub lawm ces zaum no txhob ua li ntawd lawm ces ua li los ua li ces peb paub ces peb txawm ces hmo tom qab ces peb tsis ua li ntawd lauj. Tom qab los peb mus tua laib peb tug nploos thiab. Ub, hmo tom qab peb tua laib ob tug nploos thiab, ces laib tsib tug nploos. Ces peb muab nploos coj los hlab dej, ces rhaub dej kub hlab tas rau ces muab cov koob uas dob pais tag nrho lauj, xuas riam thib yam plaub cov ntawd tag huv ces cov koob tag huv ces muab phais ces muab lawv tawv nqaij rau nqaij, pob txha rau pob txha, muab nqaij coj los tsuav mos mos, muab quav iab hnyuv iab coj los ntom mos mos rau thiab tag nrho rau ces muab ntim hnab, ntim hnab rau zoo. Peb ntawd xub ntawd peb mus ces tau nas lauj, tau yij lauj, tau nploos lauj. Pob pem roob Pus Khuab ces peb mam, hnub peb ces peb mam los mus, tau coj los txog nram tsev mas nploos nqaij nploos muab ntim hnab yas zoo coj los cia, koj muab ntsev las rau thiab lawm mas kua iab rau ces nws yeej tsis piam li. Ces nws nyob ces tej hnub koj nqhis mas muab coj los ua noj, mus yuav txuj lom me do me qij tej txhij coj los chais huv huv ne, dau kiag ib qho coj los kib kiag kom nws siav kiag ces nphoo kiag qij dos nws rau tag nrho rau cub mov nplaum rau thiab mas, mam muab mov nplaum coj los ntsw rau me kua txob ntsim hlua thiab mas muab coj los ntsw mas yuav qab tsis qab peb tug ntiv tes, mas ob tug ntiv tes tuav thooj mov, muab ib tug mas tseem muab coj los kaus ib, pab ib qho nqaij ntxiv thiab no, ntxiv rau thooj mov thiab mas mam li pov pob tom niag puas zos xwb mas qab iab qab iab. Ub, tau mas laj siab tiag tiag lauj. Nqaij nploos mas cov phooj ywg, cov me nyuam nej, cov me nyuam tsis tau paub tsis tau noj dua mas tsis paub, ho peb cov laus lawm mas ub, tham txog no mas nqhis kawg, kuv twb nqos qaub ncaug, qaub ncaug los mas sis laim xwb, nqhis dhau. Mas piav txog xwb mas nqhis tas tas. Noj tau mas laj siab tshaj plaws nqaij nploos, coj los kib xyaw ua txuj lom rau noj thiab mas qab tiag tiag. Cov muaj ib txhia mas lawv tseem xuas cov, uas twb tsis yog xuas cov hnyuv thiab na, hnyuv mos thiab nqaij nploos mas txoj uas hnyuv mos no mas muab kiag uas muab cov ua lub ntawd tawm nkaus xwb os. Uas cov quav ntawd ces los mus rau txoj hnyuv tws ces xyaw tag nrho huv. Muaj ib txhia mas lawv tseem muab lub plab, cov quav hauv lub plab xyaw thiab. Ho peb ne ces peb tsis xyaw cov ntawd lawm, peb ua cov hnyuv mos thiab cov quav uas hnyuv tws xwb coj xyaw xwb yuav ntawd. Mas noj tau mas laj siab tshaj plaws lawm, nqhis tiag tiag. Tham txog xwb mas twb nqhis lawm. Paub hais li cov phooj ywg, nej, kuv hais los mus los li no xwb ces zaj dab neeg los mus xaus li no. Lwm niaj lwm zaus no ces ho mam li tham dua mam piav dua rau peb sawv daws tau mloog dua ntxiv na cov phooj ywg na. Kuv los mus xaus tso tseg li no xwb, peb sawv daws nyob zoo no cov phooj ywg.